Бирегеҙ әле. Ана теге аламан. Аламан тигәндә Әйе, шул сәйҙе бирегеҙ әле 110. Һуңынан бына был 52 һумға бирегеҙ әле, бына печеньеғыҙ тәмле бик күренә, свежий ғына. Ошо ҡайҙа? Ана, бына шул. Әйе, әйе, шуныһын бирһәгеҙ. Так. Алғайным бик оҡшағайны, быныһын алығыҙ. Туҡта, ҡороғор, туҡта! Белермен мин уларҙы нишләтергә, ҡайҙа шылтыратырға! Түҙәр хәлем ҡалманы. Был бала арҡаһында урамға сығырға ла оят. Малайҙар менән һуғышҡаны етмәгән, урлаша башланы. Эй, Аллам, оят. Эштәгеләрҙең күҙенә нисек ҡарарға? Шулай инде, ана һөтө менән инмәгәнде тана һөтө менән инмәй. Былай булмай. Бер маңҡа малайға көсөм етмәҫ тип уйламағайным. Яңы уҡыу йылына интернат эҙләйбеҙ. Бындағы дуҫтарынан да айырырға кәрәк. Документтарҙы әҙерлә. Эйе, эйе. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Беҙ һеҙгә шылтыратҡайныҡ. Эйе, эйе. Әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Ултырығыҙ. Батыр булаһыңмы, тимәк? Бик хуп, бик хуп. Ысынлап та батырһыңмы? Әллә исемең генәме? Ярай. Контроль эштәрҙе һәйбәт кенә эшләгәнһең. Хәҙер һин беҙҙеке Тимир Юсупов исемендәге Республика лицей-интернаты уҡыусыһы. Ошо яҡташыбыҙ исемен аҡлар өсөн иң беренсе талап тәртип, яҡшы уҡыу. Беҙҙә төрлө түңәрәктәр, спорт секциялары эшләй. Һин һынатмаҫһың, беҙҙең ышанысты аҡларһың тип уйлайым. Рәхмәт, Әнүәр Хилажевич. Беҙҙең батыр барыһын да булдырыр ул. Көрәш түңәрәгенә йөрөһә, яҡшы булыр ине. Шулаймы, улым? Эйе, беҙҙә көрәш секцияһы ла эшләй. Рәхмәт. Әйҙә. Марат Ринат улы булам, тренер. Көрәшергә килдеңме? Рәхим ит. Егеттәр, беҙҙең сафтар арта, яңы тәрбиәләнеүсе. Батыр. Ҡарарбыҙ әле, кем бында батыр, ә кем баҡыр. Так, егеттәр, биш круг. Көрәшер алдынан аяғынан баҫып торорға өйрән. Батыр күрһәтер әле бында кемдең кем икән. Батыр, нишләп һин ҡайтмайһыңмы? Улайһа бөгөн килерһең, бергәләшеп сәй эсербеҙ. Һөйләштекме? Ярай, ағай. Әйҙә, тартынма. Етешеп ултыр. Бына яңы бешкән икмәк, кәләш үҙе бешерә. Ҡоймаҡ, бал, ҡаймаҡ. Уҡытып ҡына йөрөр инем дә. Ул аҡсаға ғаиләне ҡарап булмай шул. Шуға тәрбиәсе булырға ла, төнгө сменаға сығырға ла тура килә. Зарланғандан түгел инде. Һәр кемдең үҙ өлөшө, үҙ юлы тигәндәй. Әйҙә әле, етешеп ултыр. Бына һиңә икмәк. Ал. Шунан тәмлеме? Әйе, донъяла иң тәмле ул икмәк. Бына ошо икмәккә бал, ҡаймаҡ һөртөп ашағандан да иң тәмле нимәне белмәйем был донъяла. Элек беҙҙең дә өйҙә икмәк бешә ине, умарталығыбыҙ ҙа бар ине. Ә хәҙер йыш ҡына әсәйеңдең килгәндәрен күрә торғайным. Опекундар улар, насар кешеләр түгел улар, тик өйрәнә алмайым. Ә үҙемдең ата-әсәйем нығыраҡ шешәне ярата, шуға асыуым килә. Бында ла үҙ итмәнеләр. Беләһеңме? Һин бит үҙеңдең ниндәй бәхетле икәнеңде аңламайһың. Һинең ниндәй генә булмаһын атай-әсәйең бар. Тәрбиәгә алған ғаиләң бар. Ә бына мин атай-әсәйемде бөтөнләй белмәйем. Әлегә тиклем эҙләйем мин уларҙы. Минең йортом балалар йорто булды. Туҡтауһыҙ көрәш, бөтә нәмә өсөн дә. Шулай ҙа яҙмышыма зарланмайым. Хатта рәхмәтле лә кеүекмен. Ни өсөн? Иң яҡын кешеләр ташлап китә, бесәй балаһы кеүек. Бала бөтөнләй кәрәкмәгәс, тапмаһындар ине. Хәтерләйем, өйҙә көн дә байрам, көн дә туй, асыҡҡанмын. Ашарға берәй нимә юҡмы тип кухняға сыҡтым. Иҫемә килһәм, һалҡын ҡараңғы ерҙә ятам. Баҙҙы ябырға онотҡандар. Мине ҡысҡырғанды, илағанды ишетеүсе лә, эҙләүсе лә булманы. Аҙаҡ инде опеканан килделәр. Төшөмә шул баҙ һаман да керә. Гел осоп төшәм, ҡурҡып уянам. Ә һеҙ миңә бәхет тиһегеҙ. Беләһеңме, Батыр, һынауҙар, күңел яралары, юғалтыуҙар тормоштоң бер өлөшө бит ул. Балалар йортондағы күпме тиҫтерҙәрем күҙ алдымда юҡҡа сыҡты. Шөкөр, минең яратҡан ғаиләм, эшем, уҡыусыларым, йәшәр мөйөшөм бар. Әгәр ҙә былар еңел генә бирелһә, үҙемдең ниндәй бай һәм бәхетле икәнемде аңламаҫ та инем. Бына шулай, Батыр. Һәр кемдең бәхете лә, бәхетһеҙлеге лә үҙенән тора. Әйткәндәй, тиҙҙән көрәш буйынса турнир була. Мин һиңә ышанысымды аҡлайым. Ныҡ бул, бирешмә. Бөтәһе лә һинең ҡулыңда. Ныҡ бул, бирешмә, бөтәһе лә һинең ҡулда. мине түгел, үҙемде еңеү ул. Унда һинең дә өлөшөң бар. Рәхмәт һиңә, батыр. Юлдарыңа юлдаш итеп, ал һин дәртле йырҙарҙы. Алыҫ юлдар яҡыная, ауыр юлдар еңеләйә. Йырлап үтһәң юлдарҙы. Ят көйөнә, дуҫ һөйөнә, беҙҙең көскә, илһамға. Юлдар, юлдар, алыҫ юлдар, илтә беҙҙе йыһанға. Ят көйөнә, дуҫ һөйөнә, беҙҙең көскә, илһамға. Юлдар, юлдар, алыҫ юлдар.